Minista mũveani wa maũndũ ma itheka na mĩsyĩ ĩla mĩnene vaa kauntinĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ mũvea ũyũ nĩkũendeea na kũmosea matambya momũ ma kĩ-mĩao ene viasala na andũ mbene ala meũthokoany'a mawĩthyũlũlũko mũsyĩnĩ wa Masakũ na mĩsyĩ ĩla ĩngĩ kauntinĩ ya Masakũ. Aineena ĩvindanĩ yĩla matwaĩĩsya walany'o wa kũthesya mawĩthyũlũlũko mũsyĩnĩ wa Masakũ me ngwatanĩo na kĩmanyĩsyo kya MIT mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩwaelesya nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa na mĩvea ĩngĩ ya kĩ-mbene kwaĩlya maũndũ ma ũtheu. Daniel Mwongela ena maũvoo. Minista mũveani wa itheka, mĩsyĩ ĩla mĩnene, ũndũ ũmwe na malelũ na ũkui, Nathaniel Nganga, naneena ĩvindanĩ yĩla wakwatĩanĩa na maovisaa ma kĩmanyĩsyo kĩĩ kya MIT vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, ungu wa ũtongoi wake, Ngavana Wavinya Ndeti, nĩkũendeea kwĩkĩa mawalany'o ma kwĩana ma kũĩkĩĩthya kana mawĩthyũlũlũko ma mĩsyĩ ĩno nĩmaendeea na kwaĩla. Sababu zile pesa zinapotea kulipa watu, kuweka tinga maji, mafuta, kuisafisha, kuajiri mtu wa kuendesha ndio apeleke taka mahali ya dump site. Hiyo jukumu, hiyo pesa ingekuwa saved had we had our citizens, our residents taking charge of their waste. Niseme kwamba tumepeana mwelekeo kwa inspectorate wa county. Ule mtu atapatikana akitupa takataka kiholela holela atawekwa mbaroni na sheria itachukua mkondo wake. Kwa hivyo niwatahadharishe wananchi wetu wa Machakos kwamba tuko na mipangilio ya kudumisha usafi katika eneo zetu. Nasema hii ni exercise mzuri, tutaendelea kushikana na nyinyi kama county government. Gavana Wavinya amepanga mpango mzuri sasa wa kuprivatize solid waste management, ndio upate sasa kama ni area fulani tunapatia contractor wa kusafisha hiyo mahali na usafi utadumishwa. Hata tunawa encourage wachukue hiyo waste hata kwa manyumba na waende wapeleke kule dump site. Ũndũ wĩ o vo, nake mwalimũ mũnene wa kĩmanyĩsyo kya MIT vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala kĩmanyĩsyo kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩkwatĩana na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũtwaĩĩsya ũtheu wa mawĩthyũlũlũko, nĩwaelesya kana nĩmekũendeea ũkwatĩanĩa na silikalĩ nzĩanĩ syonthe na kũthuthya amanyĩw'a ĩũlũ wa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. With the Machakos Municipality and Machakos County. For the 3 years we've been collaborating. It says that our theme is that "My waste, my responsibility." And I want also to encourage the people of Machakos County to be responsible for the wastes that they generate. Use the designated places of disposing the waste. Mahatma Gandhi said that the best way to love yourself is to lose yourself while serving others. So I urge the people of Machakos County to love the other people by serving them. Yangu kwa other comrades ni kujua, like, kuzingatia mazingira ni muhimu, kwa sababu my waste, my responsibility. Usitupe takataka na uache mwenzako akuje akusafishie. Wewe mwenyewe unafaa kutake hiyo responsibility ya takataka, utupe mahali ambapo inafaa. Na pia leo tumeambiwa na waziri ya kwamba waste unafaa kupeleka kwa dump site. Hufai kutupa hapo karibu na wewe. Yes. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya bus, kauntinĩ ya Masakũ.